Bismillahirrahmanirrahim. Batuk kering ialah sejenis penyakit mara bahaya dan ditakuti banyak orang yang mendapat batuk ini mestilah diperiksa oleh doktor. Dan banyak lagi orang yang mengidapnya tetapi belum diketahui tanda-tanda seseorang mendapat penyakit itu. Dadanya sakit, urat-urat rusuknya juga berasa sakit. Kepala selalu pening. Bagi mengobat penyakit ini, surah petua Luqmanul Hakim adalah seperti berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Buah badam satu kati, dikupas dan dibersihkan kulit sarinya. Yang kedua, buah anggur sama berat dengan badam yang telah dikupas itu. Yang ketiga, air madu sekedarnya. Buah badam dan anggur itu ditumbuk bermasing-masing hingga lumat benar, hancur benar. Setelah itu dicampurkan kedua-duanya dan dimasukkan dengan air madu tadi hingga jadi seperti halwa. Maka dimakan pada tiap-tiap pagi, petang dan malam. Hanya sekian, semoga bermanfaat, dan kalau ada kekeliruan ataupun kejanggalan mohon untuk diperbaiki. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.